Internacionalni umetnički studio Trnavac sinoć je otvorio izložbu pod nazivom Savremena bugarska grafika. Valjevci će do 8. jula moći da uživaju u 40 grafika 20 bugarskih umetnika. Inače, naša publika će imati priliku da vidi 40 radova koji su napravljeni specijalno za ovu izložbu i nastalih različitim grafičkim tehnikama. Ova ideja je potekla, odnosno saradnja je potekla od našeg srpskog umetnika Miroljuba Filipovića Filimira, koji je povezao studio sa gospodinom Svilinom Stefanovim, koji je jedan od kustosa izložbe, i onda je krenula saradnja i dogovori i odlučeno je da to ipak bude bugarska grafika. Od autora su nam stigla 4 umetnika. Tu nam je Svilne Stefanov i Desislava Hristova, koji su kustosi i pisali su uvodni tekst za katalog. Tu nam je Ralica Stefanova i Rosen Toše. Na otvaranju izložbe prisustvovala su 4 bugarska umetnika. Među njima bio je i Svilev Stefanov, umetnik i kustos postavke grafike u Trnavcu. Много се радваме, че сме тук във Валево и че този прекрасен арт-център е отворен за нас и за нашите работи. Мога да кажа, че изключително ми харесва града и се чувстваме много добре тук. Това са автори, които по-голямата част от тях са преподаватели в Художествената академия в София и те не са графици. Тази изложба е графична, но голяма част от тях се занимават с живопис, скулптура, графика, дигитални изкуства, концептуално изкуство и така нататък. Но тъй като аз съм куратор, кустос на тази изложба, и аз ги помолих да направят нещо, което да е в grayscale. И това е така задачата на тази изложба. Сивото, grayscale, черното, бялото, сивото върху хартия като печатна техника. И така се получи тази изложба, която е специално направена за този прекрасен арт-център във Валево. Ние направихме специално за тази вечер. Internacionalni studio Trnavac već dugi niz godina ima saradnju sa muzičkom školom Živorad Grbić, pa su tako i sinoć posetioci mogli da uživaju u izvođenju ozbiljne muzike učenika 3. razreda muzičke škole.